Nyob zoo na, hnub no peb tuaj movie rau Pheb Vim na, no peb los noj su na. Yim, noj kaug loj rau lawv ntsia kom lawv qhov qab ntsuag nag os. Li Foom thiab Ntxi thiab Ib Li thiab peb sawv daws tuaj na. Los zem xauv npo xwb na. Nyob zoo os. Ntawm ntxuav tes no na. Nej tsis muaj nej daim nees los? Cas tau tau ib hlis no puas tsis hu li lawm, nej tsis muaj nej daim nees dub dub los? Koj twb mus ua pem no hais. Ua pem no hais, tau ua peb leej pem. Es kab nag ua leej twg txiav rau nws na? Tsis kab nag txiav, kab nag cov muaj pha las ntawd na. Puas yog na? Nws siav tsis txiav. Ua nws keej yom. Coj nej saib lawv cov zaub mov na. Ib yam Hmoob Hluas thiab nyiam. Hmoob Hluas mas pom yus tus tib neeg kiag, qhov yim lub dawb paug. Yim, koj lub muab peb teem dhau. Hmoob lub kuv nyiam Hmoob lub. Hmoob lub mas kuv lub thiaj zoo nkauj. Kuv lub thiaj zoo nkauj. Paug tuaj txog tsis tus qub na. Nyiam Hmoob lub no thiaj zoo tiag tiag. Kuv tsis tau khoom teb os, tau pliag. Kuv noj tau tam no kuv tsis tau, kuv noj tsis tau txhua. Kuv noj tib taig no, kuv noj tib taig nqaij nyuj, nej tus muaj nqaij qaib noj tas lawm. Ob tug los, leej twg li os? Saib na, cov muab koj los saib. Kav liam, kuv cov, kav liam. Nej li xwb, nej li lus peb li ntev na. Hais kiag kam thiab. Hais kwv. Tus noob no ne leej twg na? Tus noob no kuv tus noob kiag. Koj tus noob hauv tsev kiag los? Koj dab tuag luaj nws zoo nkauj luaj mas. Koj coj nws tuaj nrog koj nyob los? Lawv tuaj nrog kuv nyob. Tuaj kawm ntawv. Nws muab hu yim no. Es vim koj tus muam kiag ib plab os. Ib plab na. Ob plab yug na, tab mas ib koom niam koom ob tus muam. Koom niam koom txiv ho. Nej yog Hmoob Vwj puas yog ne los Hmoob Vaj ne? Vaj, Vaj. Vwj thiab Vaj muaj ntsis zoo yam tas li thiab. Noj mov tau muag. Lub rooj ntev cov zaub dej los tsis peb ob tais ces yuav noj tus noj no. Twb xeem mus xov twb tawm tag. Yog kiag los mus noj zaub tas. Kuv ua ciav nws kawm. Zoo siab hnub no coj tau ib tug nas ej quab taug tuaj na, tus no ces kuv yeej muab nws hu nas ej quab taug no xwb. Nws zoo nkauj thiab, leej twg tsis nyiam ces txhob koj, ua koj ces tsis zoo nkauj, ua koj tsis zoo nkauj na, tso pus kab tib koj xwb. Es koj npe hu cas thiab xam muab tsis thaij seb koj zoo nkauj tshaj. Kuv tsis paub hais lus na. Kuv npe hu Xos Nij, koj Hmoob Xeem Thoj. Hmoob Xeem Thoj yom. Pus kab tib kuv pom cov hluas nkauj Hmoob Thoj mas tsis tshua zoo nkauj heev na, cas koj zoo nkauj luaj li. Koj tsis yog Hmoob Thoj vas? Ua koj body thi thi los? Puas yog body thi mas los? Puas yog body thi thi? Ua tam sim no saib yawm Vin Vaj, Vin Vaj channel pleev body thi thi. Tus pais thaij nees ces ntshai dub ces los pleev cov no rau. Nej pab pais saib lawm, daim nees no tu siab kawg thiab. Haib tshaj. Thaij video na. Tus no tuaj peb niam. Kuv tsis laub na ib zaug ne. Kuv xav na ib zaug na. Ib no nws tau na ib kawg. Kuv thov na ib npag. Ob, tu siab lauj, ntshe koj ua tsis tau na ej tias koj yog poj niam ne, yog tias koj yog txiv neej no mas tej zaum muaj thiab. Mam ua na ej hauv npau suav xwb. Qhov tiam no ces kuv peb leej niam mus ib txhis. Nyob zoo lawm, tam sim no peb los noj su, peb tus me tuaj ua su peb noj no haib tshaj plaws li lawm. Qab tiag tiag li lauj. Tus me ntawm no thiab, ub, koob thaij ntau dhau tig sab no. Zaub mov peb tuaj nees ces peb noj no xwb lawm. Peb coj ua niam tuaj txog tuaj noj su na. Ua niam mas ua li no thiaj li twb yuav ua na, cas pem cia niam ua thiab, yog cas neb tsis mus ua neb cia. Cov no ntshe yuav tau ntshe tsis tau nyab li lauj, tau pog xwb cov no. No peb tuaj ua nees, peb los noj ib pluag mov xa mab khi ntawm no. Nyob ntawm tus me koob coj nyob. Tus me koob, tus me koob, tus me koob npam, thiab Xu Vin thiab Yooj Yim thiab tus me koob ua dog dig, niam laus, niam laus no thiab. Tus no ua nees kuv cem cem nws, nws cia li chim rau kuv no lawm. Kuv muab yuam nws coj los noj mov lawm. Kuv xav tsis tag li. Tam sim no peb tseem tab tom tham txog ib lub project peb yuav mus thaij nyob rau pem Looj Ceeb no na. Leej twg yog cov caum caum li Foom ces nej kav tsij npaj saib na. Ntxiv li ib ob hnub no peb yuav mus thaij ib daim neem ob peb daim neem nyob rau pem Looj Ceeb Xeem Thoo. Pem yawg hlob Vaj Pov lawv tej qub chaw na. Li cas los nej ho pab caum thiab. Thaum no daim neem tab sis thaum no tsis tawm ib qho hauv li yuav cas no. Lawv tsis txhob noj rau tag luaj. Noj rau tag los. Hli, hnub no koj tuaj ua dab tsi os? Yog koj hnav ces khaub ncaws zoo nkauj. Niam los? Ua niam ub zoo nkauj tshaj peb niam. Ua cas ib nyuag teg tseem tsis zoo no na? Xoob dhau los? Qhov loj los yog tus kav me na. Tsis tau hauj lwm li cov niag me no tsis tau hauj lwm. Tam sim no peb yuav mus thaij tshav nyob tom teb no. Ces no coj nej mus saib, peb mus thaij pem no. Tam sim no yuav mus kas kam rau lawv ua cov tshav ua sib hlub na. Ob tug nam ej tseem hnav khaub ncaws hauv. Nws muab mob tseg na. Yog mas kuv thiaj kom tau kev los tuaj. Xws ni, xws ni, kav tsij es kawm, npaj koj lub kawm, lub kawm thiab. Hmoob koj kwv dab laug los Hmoob. Tau kawg, Hmoob koj kwv dab laug. Tshav no tshav tuaj mus tom teb kiag los. Mus teb, mus teb tsuag twb yuav tsaus ntuj cas peb tsis txawj mus teb li. Ua cas, niam laus. Tsis ua cas li ho. Tus nam ej no zoo nkauj kawg. Koj puas tau muaj hluas nraug cas koj zoo nkauj luaj li? Tau los? Yog vim cas koj tsis tau muaj hluas nraug no? Twb vim hais tias es tsis muaj neeg tham kuv na. Yog tias kuv nrhiav ib tug hluas nraug koj, koj puas kam na? Kam kawg. Es yog kuv nrhiav tsis tau koj puas kam ua kuv? Kam kawg. Yog li ntawd ces kuv txawm kuv nrhiav laib los kuv yeej tsis nrhiav li. Ntawd thiab. Kom koj ua kuv xwb. Ntawd los tau. Dag xwb nws yog ib tug nam ej zoo nkauj nyuam qhuav, nam ej khwb maij na, leej twg nyiam ua nam thiab nyiam nws ua dab tsi los kav tsij tuaj coj nws pais ua thiab, nws muaj peev xwm kawg nkaus. Qhov pib xej ntawm nws yog nws quaj tau na, nws quaj tau tham tham mas xaj, quaj tau tu siab tiag tiag, nws quaj tau tsis xu siab li peb os, peb mus peb quaj tau xu xu siab na. Ces koj qhia saib koj lub npe li hu li cas thiab koj xeem dab tsi nyob qhov twg tuaj, koj nyiam ua nam los thaum koj muaj tsawg xyoo lawm? Kuv nyob zoo na, kuv lub npe Paj Vuam, kuv yog ntxhais nkauj Hmoob xeem Thoj, kuv nyob Luam Phaj Npas tuaj, lub zos ces yog Nab Thuab na. Yog tias nej leej twg ho nyiam kuv ua movie los kuj pab tiv tas tus YouTube Hmoob Liaj Teb Channel. Ho tam sim no ces kuv muaj 16 xyoo na. Kuv pib ua na thaum kuv muaj 15 xyoo los mus kuv yeej nyiam kev ua movie no na. Li ntawd, li ntawd nej sawv daws pais txhawb nqa nws thiab, pais nyem kov like kov share ua dej siab rau nws thiab na, tsis kom nej muab ib qho dab tsi tab sis nej lub dej siab lub dag lub zog uas yuav ua tau rau nws muaj siab ua rau nej saib ntxiv ces yog nej mus kov like kov share kov huam cai rau nws ntau ntau na. Yog leej twg nyiam kuv movie los kuj pab txhawb nqa kuv. Tej teg zoo nkauj tshaj. Koj tsis tau xav yuav kuv. Tsis xav, niaj hnub tuaj nrog koj ua liaj ua teb no na. Puas yog mas? Kuv ces suav hnub suav hmo tas koj tuaj txog koj nyob thiab. Ob tug muab lub xov tooj peb tso. Tshuab nplooj los ua tas laus los yeej tau. Tshuab nplooj kiag xwb. Peb mam li tshuab rau neb xwb, neb los ntawd los. No ces wb mam tso saum no. Thiaj zoo nkauj no tsis zoo nkauj li. Ib ob peb. Ib ob peb. Los ua twb twb ntawm qhov ncauj mas. Lub daim koj txawj los tshuab tsis nrov no. Kho siab tag npaum no, cas lub nplej khob lub no thiab. Tham lus nyob ntawm koj tham lus xwb. Koj tham lus xwb. Ces nplej no tas, peb coj koj nrog kuv nyob na. Kuv ces tau ntsoov hnub koj hais li ko xwb. Koj paub tias kuv nco koj na, kuv laj laj nyob no ib hnub yog tiag tsis tau pom koj ces kuv yeej tsis paub nyob li na. Peb ces nplej no hlais tag, peb coj tag, tos lub xiab ces kuv tuaj coj koj nrog peb nyob na. Kuv twb laj tos. Tuaj ntev thiab koj niam tsev. Tau kiag qhov npeeb lam haib tshaj.